السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya aytma-inu iɛezzen, a kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi marra. Ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Wenni ɣaneɣ d ɣa yadfen, ira ɣa d-yewdan, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka. Ad awem-wceɣ ijj n nnaṣiḥa ṣṣbeḥ aṭṭas aṭṭas. بارك الله فيكم. Adfet-iw ɣaneɣ, kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin. Wenni d ɣa ira ɣaneɣ yewdan, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka, ya Ṛebbi snejjeḥ-it. Yallah, mziden. Ula ɣa tiwx yewdan, ya aytma-inu iɛezzen. جزاكم الله خيرا. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله والحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Wenni d ɣa ira ɣaneɣ yewdan, ya Ṛebbi ḥfeḍ-it, ya Ṛebbi gg dayes lbaraka. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Inni d-itadfen marra, kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi. Ad awem-yegg Ṛebbi lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. الله يحفظكم، الله يبارك فيكم، الله يجازيكم بخير. Tara ɣa tiwx yewdan. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده. A kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi marra, ya aytma-inu iɛezzen marra, wi ɣari danita di live. A kenniw-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. الله يحفظكم، الله يبارك فيكم. Nɛam a sidi, zi rɛaṣa, rexxu teqqim-as i rmeɣreb ijj n uzgen n tsaɛet, nceggeɛ danita di rɣabet. Nnacaṭ, nhar-a tfuct Isbanya. Nɛam a sidi. Tesmeḍ-nni wa ssi mani s tekkat, uḥtuya. Muhim, ya aytma-inu iɛezzen, lmewḍuɛ i ɣari nhar-a, bnadem ad ikettar zi dduɛa. Bnadem ad ikettar zi dduɛa. Vale? Oy, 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 snegga mwiwa. Snegga mwiwa. Tesram yac? Ma dinni ṣṣut, mara dinni ṣṣut, ggem-ayi-d waḥid, yalla. Mara dinni ṣṣut, ggem-ayi-d ijj n waḥid, بارك الله فيكم. A kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin marra. الصوت موجود. A kenniw-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi. Ad awem-yegg Ṛebbi lɛalamin lbaraka, ameẓyan ameqqran, aryaz tamɣart. Di ddunect, di ddunya marra. Ya aytma-inu iɛezzen, lmewḍuɛ i ɣari nhar-a, tɛezzuɣ deɣya ad t-tadfem, سبحان الله العظيم، 56 da, 56 diha. الله أكبر. Inni wa yeǧǧin bu di Facebook-inu, ɣas tiw ɣa Facebook, مرحبا بكم. مرحبا، مرحبا، مرحبا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الصوت موجود، a kenniw-yeḥfeḍ Ṛebbi. Ya aytma-inu iɛezzen, a kenniw-sseqsiɣ, ixni, id awem ɣa bdiɣ di lmewḍuɛ. Adfet-iw deɣya, ra ɣa tiw yewdan, بارك الله فيكم. Deɣyam, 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 deɣyam. Xas ad taweḍ 100 da, 100 diha, ad nsaqa 200. بسم الله. A kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin marra. Sekkem iwdan, ra iwdan. بارك الله فيكم. Xuya Ɛaziz, abeɛda cwiṭ teggeɣ bu ttaḥeddiyat, a xuya Ɛaziz. سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. سبحان الله, nhar-a beddreɣ amcan. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المهم، ادعيو معايا الله يجازيكم بخير، راني مريضة. شفاك الله وعافاك. Ya Ṛebbi tcafi imselmen marra. المهم، ad awen-bdiɣ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aytma-inu ɛizzen ca n marrat, ca n marrat tiri ɣaneɣ lhumum d lmacakil. Fa lhumum-nni ttasent-id xaneɣ qesḥent. Wa sent-nzemma ra i temɣart, ra i waryaz. Aryaz wa izemma i lhumum-nni marra, tamɣart wa tzemma i lhumum-nni marra. Fa aytma-inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, rhat wkidi mliḥ, ad awen-fceɣ ijj n ddwa. Marra ad ggeɣ kamira ya ufus. Voilà. OK. Ca n marrat lhumum qesḥent xaneɣ, wa sent-nzemma. Niɣ ca n marrat bnadem itɛezzu deg ca n ḥajet wa izemma ɣas yaweḍ. Igga jjehd-nnes walu. Teggid jjehd-nnem walu. Bnadem igga jjehd-nnes walu. U ca min itegg bnadem, iqeṭṭeɛ rayes. Iqeṭṭeɛ rayes. Mital bnadem ɣas lmuckil ak temɣart-nnes. Yuḥer ihard, yuḥer isekk ɣas, yuḥer ta walu. Niɣ tamɣart ɛawed tuḥer tḥeccem deg waryaz-nnes, tuḥer tenna-s ɛqeb, tuḥer tessiwer akis bac ad yeɛder ixef-nnes, walu. Lmuhim, aytma-inu ɛizzen, uca bnadem itɛeggiz, yaxu, iqqar-ac ṣafi wa ɣari min ɣa ggeɣ. Itweddar-as min ɣa yexdem. Netta la, didi ijj n rḥajet, a negg jjehd-nneɣ, a negg lasbab, a nessiwer, a negg ta. Walakin didi ijj n ḥajet, ay aytma-inu ɛizzen, a kenniw yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin. Tanita rebda days nemneɛ wa s-naxu. Wa netɛeggiz rebda a days nemneɛ di tanita. Min teɛna, min yeɛna rḥajet-a i di ɣa nemneɛ? Ijj n lɛibada عظيمة جدا, lɛibada-ya mara nemneɛ days, ad aneɣ-ifekk Ṛebbi lɛalamin zi lhumum i ɣaneɣ marra. Min teɛna? وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Ya Allah. Ṛebbi lɛalamin iqqar-aneɣ: dɛam-ayi ad awem-stajbeɣ. Marra min tɛezzud, marra min texsed, dɛa-yas i Sidi Ṛebbi lɛalamin جل في علاه. Tɛezzud ad ac-yarzeq, tɛezzud ad am-yuc iḥenjan, tɛezzud ad ac-yuc recwaɣeḍ, tɛezzud ad ac-ifekk lhumum-nnec, cek rebda twejjah ɣas, rebda. Fa wenni iteggen dduɛa ad yeḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-icekkar, لأن dduɛa ijj n lɛibada عظيمة جدا. Ijj n lɛibada temɣa. Urur n bnadem itɛelleq ak Sidi Ṛebbi lɛalamin direct. U mecḥar ma bnadem itegg dduɛa, itmeɛna i days liman, itmeɛna i days lyaqin, itiri ɣas lyaqin x Sidi Ṛebbi lɛalamin, belli Ṛebbi lɛalamin ad as-yuc, ad as-yestajeb, ad t-yarzeq. Ca n marrat bnadem xmi itegg dduɛa, itaca akis, ttacid belli Ṛebbi lɛalamin qa yestajeb-ac. Ṛebbi lɛalamin yeqbel dduɛa-nnec. Ṛebbi lɛalamin dduɛa-nnec yewweḍ-it ṣafi, ifarma deg ujenna, belli ad ac-yuc min texsed. Ttacid akis. Twarid xmi xac tehkwa ssakina, lxucuɛ, tbarded ur-nnec. I das neqqar ad t-id-carḥeɣ s tmaziɣt, ur-nnec itbarred. Tsemma neqqar-as bardeɣ ur-inu. Isbarred ur. Lhumum-nni ɣac, d lqesḥ-nni xac marra, dduɛa, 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 uca ttacid ak ijj n ssakina, ak ijj n rehna, ak ijj n rraḥet. Marra lhumum i din qibar-nnec, cek aqc mliḥ. Wallah, ay aytma-inu ɛizzen, qa tanita d ijj n nniɛma i ticciṭa Ṛebbi lɛalamin i wenni yexs, i wenni iḥibb. فلهذا بارك الله فيكم, wa ntbeddi x dduɛa. Tamɣart ad tedɛa ak waryaz-nnes. Aryaz ad yedɛa ak temɣart-nnes. Tamɣart ad tedɛa ak tarwa-nnes, ad tedɛa ak yessi-s. Wa ntbeddi, ad neqqim ntegg dduɛa yawmiyen, xaṣṣatan ad nixḍa imucan, A nexḍa lawqat, rweqt i di yeǧǧa dduɛa mustajab. Mital qbel refja s tsaɛet, s wezyen n tsaɛet, ad tekkard, nɛam a sidi, ad tegged ruḍu, ad tẓeǧǧed rakɛatayn, uca tarfɛed ifassen. Weḥdec. Weḥdem. Uca dɛa-yas i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Marra min texsed. Aryaz-nnem, a t-yehda Sidi Ṛebbi, xas yesbeɛɛed reqmar, xas yesbeɛɛed ddexxan, xas yesbeɛɛed timɣarin, xas yesbeɛɛed lfuḥc, xas yesbeɛɛed min wa iḥrin, a m-t-id-yarr ɣar ubrid, cek ɛawed dɛa ak temɣart-nnec, a t-yeṣleḥ Sidi Ṛebbi lɛalamin, xas yesbeɛɛed taɣennant, xas yesbeɛɛed lmacakil d lhumum, ta, ta, ta. Dduɛa. Dɛa ak tarwa-nnec, dɛa ak tarwa-nnem, dɛa ak yessi-c, dɛa ak yessi-m. Falihada, ay aytma inu ɛizzen, qa dduɛa ij n ḥajet temɣar, ij n ḥajet tameqqrant. Dduɛa ij n ḥajet temɣar, temɣar. Dduɛa d lɛibada temɣar. Falihada, بارك الله فيكم, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, a ndawem x dduɛa, rebda a ntedɛa. Kadalik di ssujud. Iqqar Nnabi صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. Bnadem ad ikettar, فأكثروا من الدعاء, kettar zi dduɛa xmi teǧǧid di ssujud. Ini-yas kulci i Sidi Ṛebbi lɛalamin. Marra min xak iqesḥen, marra min tarezzud, dɛat, dɛat, dɛat. Ɣak yiri lyaqin Ṛebbi lɛalamin ad ac-yestajeb, ad ac-yewcem marra min tarezzud. U iqqar Nnabi عليه الصلاة والسلام, Ṛebbi lɛalamin itic x dduɛa icten zi tlata. Imma ad ac-yestajeb min tarezzud, ad ac-t-yewc. Imma tehwa-d xak ca n lmuṣiba, dduɛa-nni teggid imneɛ lmuṣiba-nni bac wa xac thekwi ca. Imma yawm lqiyama ad ac-yewc Ṛebbi lɛalamin lxayrat di ljenna x dduɛa-nni i tuɣa teggid di ddunya. Falihada nkettar zi dduɛa. Rebda yires-nneɣ, imma ddikr, imma lqur'an, imma ttesbiḥ, imma listiɣfar, mkul ḥajet a zzays ntegg cwayt. Rebda a niri di ṭṭaɛa n Sidi Ṛebbi lɛalamin, wa nḍeyyeɛ bu lweqt-nneɣ nihaiyan. A negg lweqt i lqur'an xaṣ, a neqqar lqur'an. A negg lweqt i listiɣfar, i ttesbiḥat, i ladkar. Proxy Lmaruk walu, win ṣṣawt? Ṣafi, kemmreɣ rexxu, waxxa walu ṣṣawt, maɛlic. Lmuhim, a kenniw yeḥfeḍ Ṛebbi lɛalamin, aqa mani ǧǧiɣ ad tẓarem, nɛam a sidi, amcana. Aqa mani tɛiceɣ, mani ggwaɣ, nɛam a sidi, tura. Ha. Uca menɛeɣ ssaya abrid, aqa da yetbiɣ, i tura. I tura. Tura ma yetmaynu ɛizzen. Ha. بسم الله ما شاء الله. Wa m-tessecneɣ ɛawed i kenniw mani ǧǧiɣ. Ad m-tessecneɣ ddunya hani a ṣḥab TikTok, qarxu. A kenniw neṣfaḥ marra, ha, aqt a sidi, ha. Ha, tẓarem mani ǧǧiɣ, nɛam a sidi. Qleb lkamira, ha, aqt a sidi, tura. Ha, aqa ma yetmaynu ɛizzen. Lǧew ǧamil. Nhar-a tfuct. Ṣafi, qa teɣri. Ha, aqa mani ggwaɣ. Uca menɛeɣ abrid ssawaḥ. Biɣa i tura. Amcana mani zeddɣeɣ d aweṭṭa. Nɛam a sidi. Win ay ad ggeɣ vacances. Waxxa wa qsed vacances. Iwdan teggen vacances ccher, 2 simanat, mec vacances 5 snin. 5 años, vacaciones. Fun fiyaɣa urlaub ma imbɣuda. هنا طريق، me gusta mucho tus vídeos. Gracias, hermano. شكرا. Muḥemmed Lbayen, ṣafi d lweqt. Waxxa, xuya Muḥemmed. Inni wa k-id-iǧǧin ca di TikTok n jdid, ɛaṣmeɣ TikTok n jdid, ggiɣ-as Ṭariq Cadliwi. Win diha Ṭariq Ibn Ɛali. Varum urlaub. Ma ɣa tessin ca, tawmat-inu. Allah iferrej ɛliya waha. Ad yeqder kunjiya. 5 snin n urlaub. تقترب الأخ طارق. Awa xuya Racid, iqqim uzyin saɛat. Iqqim uzyin saɛat i remɣar. Nɛam a sidi. Lmuhim, ad um-d-ɛaṣmeɣ TikTok. Ṭariq Cadliwi, taɛezzuɣ ad tadfem. Uḥreɣ ra ɣiɣ um-tqaɣ um ad fettiw, ad fettiw, ad ssineɣ mimi wa tudifem ca ɣari. Muhim, ṣḥab Facebook. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bas kida ya mu'min. Ad ɛaṣmeɣ TikTok danita, ad asen-tewceɣ diha. Bac win ɣari dasen.